Jet, rumat, dor rumat. Ja, toll. Go, go! Ich hab gesagt, er hat gespeichert. Die dumme Sau. Position. Frag the tank. One down. Throwing grenade. Contact. Tango. I'm trying. Take them down. I'm G, low. Hey, left. Watch your eyes. Kill 'em all. Kill 'em all. Also, Bub, bei mir läuft's. Down. Mann, wie schaut der drum aus? Alles in Butter. Alter, was is das denn? Ich hab mich fast überrumpelt. Und jetzt streckt er mir sein Nosch entgegen. Der Träger mich. Double time. Hostile eliminated. Joe, we have Gabe, but no com. Roger. I have an exit to the roof near you. We'll land on the roof for Gabe. Okay, time for you to head up to the chopper. Take the exit. Fine. On me. Roger. Herr Chefin. Following. Dein Speicherpunkt ist gesetzt. Da kommt die ganze Deck runter. I want to pay these bastards back as much as you do. Ja, jeder Depp. This isn't about payback. It's about doing our jobs, and you're not equipped for an assault. Report to the chopper, now. Ich geh da hinten. Quatsch net, geh zu. Hold position. Bumm, wart einmal. Ich mutiere zum Einzelkämpfer. Aber wo ist denn der von hinten gekommen? Kann man das verraten? Gibt da ein Türchen? In defensive position. In position, ja, pass auf. Go, go! Under heavy fire! Take them down! We have them! Oh, das wird kreislich. Reloading. Okay, we'll cover your ass. Guck, guck. Hole in one! Sir. Engaging Tango! Score another bag! In position! Reloading! Vorbereitet haben, gell? Mach mir keine Schande. Ich tu dir, Niki. Aber mittendrin war er da. Hustle. Das war der Mann, der aus dem Nichts kam. Ja, pass auf. In position. Double time. Roger that. Go. Go, go. Copy. In position. Speicherpunkt, wo bist denn? Hustle. Copy that. Hinter die Suche. In position. Stack up. Stacking up. Pass auf, so lass ich mich durchgehen. Bevor wir loslegen. Ja, gut. Open and clear. Sollte sauber sein. All squads, the Rainbow hostage is on the loose. If you see him, nail his ass. This is Athena 4. We got Aber ich muss sagen, gell? Die Missionen sind ewig lang. Prepare for entry. Stacking. In position. Da hammer nix. Open and clear. Sir. Return fire only. Komm, halt einmal. Da stinkt die Sache. Der Sniper da noch rum. Sonst sah er mich. Sniper. Der war der Fehler, du Depp. Also, Freunde, schön Leit, Jung. Man snipert die scharf. Er snipert nimmer. Haha. Hey, Junge! Drei Schuss, drei Dode. Hat der die abgeseilt? Schon, oder? Da, pass auf, Buam. Zur Sache. Eyes open, we may have a situation. What kind of situation? The killing kind. Cover me! Fuck you! Killing? Kannst haben. Go, go, go. On my way. Fire at will. Freunde, Understood. wenn's dann sechs, nagelt's ihn um. In position. Tango. What the hell? Pass auf, wir nehmen schon wieder rum. Pardon me. Oha. Ja, durchgeschlungen. So, am rechten Ohr vorbei. Und dann in die Schnauze. Wie schaut's aus, fahren die schwere Geschütze auf? Haben die Raketenwerfer? Nee, gut, oder? Weil der so gerumpelt hat. Aber die Frage, wo schick ich sie? Hustle. Oh ja. Komm, ich in Deckung. In position. Bei der 40 Meter da oben. Double time. Will do. In position. Der da drüben ist linke. Aber dort hinten. Oh, Scheiße. Da geht er nämlich rundum. Go, go. Acknowledged. Engaging Tango. In position. Reloading. Komm, geh, rette, komm, du. Reloading. Ja, der schießt wie ein Wahnsinniger, gell? Enemy down. Reloading. Verstehe. Wo in dem Guinness. Go, go, go. Komm, ich geh da her. Ich mach hier durch. In position. So, da hammer jetzt. Da ein Treppel. Da ein Leiter. Und Michael, was ist sympathisch? Möchtest du auch viel? Moment, bleib ich unten. Go. Her geht, Affe. In position. In position. I'm up top. You think you can move? They got me pinned! Oha. Ich glaab, die schmeißen keine Flashbangs mehr. Die Säcke. Hustle. Understood. In position. Go, go. Affirmative. In position. Und bumm, wie ist die Luft? Abgesehen von dem ganzen Staub. Aha. Ein hundsgemeiner Sniper. Aber bissel tot. Go. Copy that. Contact. In position. Guter Kontakt. Die könnten theoretisch von hinten herkommen, oder? Wenn ich Pech hab. Moment, Buben. Die Lage checken. Ja, man könnte links herum. Aber rechts herum genauso. Und bumm, schon naus. Das ist euer Freund. Go, go, go. Will do. That's a no-go. Where'd they go? Wenn ich behaupte, dass ich im Weg stehe, du dumme Sau. Double time. Acknowledged. X-ray down. Threat neutralized. Smoke this. Anyone keeping score? Aha, war bleihöldig halt gedacht. Hustle. On it. Wo mach ich da? Zum Scheiß aus. Got you now, bitch! Gee, oh, God, hey, man! What the hell? Tango down. Also, wenn ich da fall. Go. With pleasure. Weil Speicherpunkt ist noch keiner gekommen, oder? In position. Go, go. Understood. In position. Was war das? Eine Flashbang? Rauchgranaten, schön. Double time. Und wer war's von denen Saubomber? In position. Oh Scheiße, ich trau mich gar nicht. Dem Kampf geht's noch weh, bis fällig. Go, go, go. Schaut mal, du Affe. Got you covered. Got you covered. I'm up top. Vorne drum. Hustle. Sir. Schaut mir nix aus. Jetzt war's wieder oben, im Gleichschritt. In position. Go. Affirmative. In position. You'll have to move. Den Speicherpunkt. Wobei, warte mal. Er hat immer wieder meinen altbekannten Ballermann. Immer so ungenau. Gib mir die wieder. Meine beste Freundin. Mit der driff ich zumindest. Fall in. With pleasure. Und, Mann, speierst du? Wär mer ganz recht. Break out the rope. Use the rope. On the way. Und? Jetzt möcht er wohin? Möcht er in die Grube? Da nobe, wenn er meint. Break out the rope. On the way. Down. Climbing down. In position. Position. Under fire, trifft sich gut. Und, was sagt er unten? Is doch schön. Dann komm her. Contact Tango. Yeah, go, man, do it! We got taxpayers. Wer is das da? Ach so. Ich glaub, das soll ein Verbündeter sei. Den sollt ich am besten nicht abknallen. Get over here. No, it's a trap! Following! Engaging Tango! Come on! Und, Mann, hat der getroffen, du Volldepp? Go, go. Idiots, get down! Guns down! Threat neutralized. Und der da hinten? Der Mann aus Stahl. Der schluckt alle meine Kugeln weg. Patch him up. Copy. Oh, da hast du das gesehen. Put pressure on that wound. Yeah, I can do that. Hang in there, mate. Injecting Hespan. Also blöd hat er wie die letzte Sau, schön wie's da ausschaut. Don't leave us. Er is grad nicht umgefallen. Use another compression pack. I need more Clotfast. You're doing fine, mate. Logan. Mann, wie schaut's denn aus? You're alive. Geht er noch? Wenn nicht, dann lass ihn liegen. Save your strength, buddy. Vegas isn't the target. There's something bigger. Don't know where. Vegas was a distraction to draw the military away from the real objective. A military one. Come on! Don't quit on me now! Warning. Come on! Come on! Oh, shit! I'm so sorry, my friend. Ja, Mann, in Toten hat er sehr brunzt, schön. I'm sorry, Logan. Let's go. We got work to do. Let's go! Lautet das Motto. Joe, we lost Khan. They killed him. I'll send the police to take good care of Khan. Listen, I've located the Tango's communications hub. I need Jung to patch me into their system so we can cripple their operation. Where is it? Nearby, inside the casino theater. It's up on your vid. We're heading for the theater. Tango neutralized. Tango neutralized. So, da draußen qualmt's grad, okay? Tango. Hostile down. Wo geht denn da hin? Wenn ich da einfach renn. Engaging Tango. Hostile eliminated. Hostile down. Hey, Mister Tango, wo bist denn du sonst? Get out of the line of fire. Da tanzt er rum. Oh, Scheiße, wo hat er gespeichert?